Wumugusi. Mwanjo murirengo wa kirambe mana sogo jore kitaseni kyao Ndizi TV na kiwansu mugusi nandi niko cyaragire Chinsa Ikomi akarongo kwariani asemese itu ya mangana mayeri ngo mayina rari twa gusangeri kuru ya kiti kuruboni ni ngo kubori ono karanso ikirinde ngwere na rari twa yasangeri kuru moja irianyi sugusu amo na bosongo karanso ike ngwere na kunyansansa marara asichinse jiga nyura na bakwanda kutubwate sensemeri mitandao Facebook tanyore Ndizi TV news baga sensemeri ya YouTube nabo kutubwatia Ndizi TV news bago sensemeri ya Twitter nabo kututweet @Ndizi TV news karengeli kyao ni otukyari kirenza kireta ikagwetera ase namba irasiskini ya ugase kagitari gitambe ngwera nande inde ngwerere na rali na gosangiri na nderi ali gocho kwereri ase Chinsa Ikomi iretariane Brighton Makoli. Haya Chinsa Ikomi ni gotuga jaka kurwase county ya Nyamira sibono abalimi becha osaba abalimi bekemelge cha kurwase nsemo ya Lionkechi na Lianyabeli ya sebunge ya West Mugirange county ya Nyamira banyari bakogokera anene ekero factory ya Nyansionga nyarige kubaigorire tundubali ya sensemeyo asibaraji kotumia ko ni cha ya basensemeyo kolengana bamenyabu ni gokonye bakogenda asisabali entambe asibari kuire cha yabo kulende bono ni gobarora beriwe anne kro chitundubali cheigwirwe amo ange na barabo tigatunyorora roboti oru ngakibanyara bagukwana ekero baigoriru chitundubali cha sensemeyo yabere Lianyabeli ti buying center twabakere mbiya mono sana abalemi ba twabakere mbiya mono asenge nche yegasi mwakorire ngiya twanyorire libaga mwaigorire utundubali yeye obolemi nengento kerekia sana nengento bona getigarite gioka necha ngoro kwasika mura ongechi na gokire mono omogoko monene na rorire etundubali yabeire buone na rure etundubali buone igongo gete mono Roboti oru chikoro nyorase ense ya moya bono maragoba kero job maangi andete kurwaliga na kurobekera liko kono chikoro nyorase njeri bugaranu ke koraga ense ya mo ya bono maragoba kero tukusko bosioni go bona aborokiwa korwa ase county ya Kisii anne balibara sumuruberio obago sirwa nebengi ya Equity sumuruberio umanyikanete na Wings to Fly nigori tukuria nyora bagendera konyora megerio ase skuru skuru ya secondary ya Kisii High School ase ababwatani banyara bagwikirana na koba obosemi obu like eagle. I do not want you to get tired or weary. You have a partner who is giving you the zeal, the strength. The only thing they require from you is to soar. The wings you've been given. Your only rule and your only duty now is to soar higher and higher. And that is what we want to see of you. We would want to see of you one future time you encouraging other scholars. And I'm happy for the Equity group. Normally I used to see this function being held in Nairobi, but I'm glad it is coming down up to our county level. We've had scholars from 5 of our counties in the region, and that is Homa Bay, Kisii, Migori, Narok, and Nyamira. In total, we have 1,470 scholars, of which 785 are girls, representing roughly 53%. 685 are boys.
Omworokia wingo yo John champion hitukure na nyaraka kweniwa niga nyaraka kweniwa ase nsemeli ya Nyamataru anene kero nyaltega kora chigosori ao nakoba omworoki wichigosori ime ya Kenya amone chinse chisku asensemeyo niga babwatani ao banyara bawikerana ao bamotogi John champion anene kero nyaltega gusira chigosori ao anene chiri chingoyo ase county ya Kisii boigo ni banyara bakuburia babwatani bechigosori ase county ya Kisii gosasinseto ya Kenya gochikobwatio mubwekano John champion iligosira chigosori ase county yetu nsi yetu ya Kenya. Sasa hivi amelala katika mauti. Anapoacha hii familia, Bwana tunaomba uangazie uso wako. Champion yekerpanga ndakuoye ngari we ya atwanjete aringi generasi saba tangeto igarere twacha ushiriki na baminto wakera ukwaeri champion yetu coach yetu auto trained ekera to trained na nchekera trained under 17 roto trained ekera to chito waka na badas ne chinde na roto irete even trials the under 17 national team. He was a very good coach. O coach utwanchite o trainiri abange Gusii babeire bona abachezaji yabo Motego, Deret Nyandoro, babo Gikenyi, babo Sevia na Regent bonse baregaiga, babo Rashid, babo Yobesh Chief na aba players bachira abake. And we are here celebrating Omogaka John champion Otokinia in this environment ya Kisii town. Korwali daraja na rengo mwalimu una chagete clubs chumopira. I want to say nero motanga ni ochagete youth football as a county ya Gusii. Abwatani bekiama kia UDA kurwase orgongo rwa Gusii gose county ya Kisii bakora wono yokurie kirukyo bugavana kurwase county ya kurando yoro mubunge bwebunge ya Nyali bali masabe sekeri machogu amo no yokurie kirukyo bo senator oyu nabo igoro mokonyi bo mugavana bwe county ya Kisii Joas Mangi nigo bana batebira na chingwana nigo chigendereta se kia mekyo eri kwene kebuna bali bakurie birogo ao ngoigwana bare buna bali kuchikuigwana banyare bakora ubochorio bokebwe kia mekyo niko baya kwanta ritukuri goro ase ebunge ya Bonchari karabatebuna chinkwane ejo nigo chigenderete gukwanwa karabarai ao bali gitukuigwana na kuiruki bendera yokuri birogo ao ime county ya Kisii. A few places where consensus has succeeded and in other areas consensus is going on. We are hoping that by next week by Tuesday, because nomination will be on Thursday, by Tuesday for sure we would have known which area where consensus didn't work, where they will go for nomination, or where it worked and therefore people will not go for nomination. Consensus comes bottom up because the approach and the system of our party is that we believe on a bottom up approach, such that if the candidates themselves will be able to discuss amongst themselves and through consensus agree that one of them will be the one to come forward and be the UDA candidate, well and good. We will be able to accept that because for sure by the end of the day we want to take a strong candidate as women there because the people of Kisii County deserve that. Asa jinga geji yokorie kirukyo bochumbe kurwase bunge ya Bonchari mugakiri kirifombeta nerani kanyareka otabuna bona Banchari nigo bagokire mono anena se kiama kya UDA gochukoma jora Teresa Oro Oyoka gochukurwanire kirukyo bogumerere bwase county ya Kisii nigo bono mbeta nyareka otabuna inere njire ya moyo kwene kibuna kiama kya UDA ngebwato bosibore na koyana na ticket gose kusira abarayi bali bakuriye biro ao ase county ya Kisii. I tend to think that people of Bonchari are satisfied now that they also have a women rep from Bonchari, that is Teresia Bitutu. Yeah, for us, we have no problem. You'll see no court case, you'll see no fights going on, you will not see any negative comments. Ours was agreed. And let me say that the person who did this and actually initiated this move was the deputy president because he knew that he had strong people on the ground. Wote wa bunge la Bonchari wajue ya kwamba mambo ya ODM ambayo yalikuwa yanaleta mawimbi imesambaratika na haina nguvu tena katika eneo bunge hili. Kwa hivyo tunawahimiza wakazi wote ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8
wachague viongozi wa chama hiki ambacho ni chama kitakuwa tawala na chama ambacho kiko na demokrasia ya hali ya juu. Hilo ndilo ombi langu kwa wakazi wa Bonchari. Nonye byombe aho bigendete gwesoke na kurwani gukora gisegi cya nyumba kurende gisegi kinyo cyendete kwenekwa ime na isiko ya gusikorengana n'abagwatani aho ni obatebira gisegi kinigo kigendete sebono baburiri abantu gwetanga kurwasi gisegi cyo sebateruna nere buya abanyare bagutumia cinjera cinde gukora gisegi gose kubwatana na gukora gisegi kiri cya nyumba kerobon to abono asoroboti tubwatendo runa asumo umusubati makirini mukeira oyo butoretu okoboko no mugako nigo wana kwerera na gusaba bokonya satebira cisegi cya nyumba nigo cya mutigirite cingoma citindi natokora urwati rukubati eka nagenda hacite mbakigas agachorora kambori anyomete ntabwati kende bono nanyorire enjera ngo nyara kibesa nansire kumoro kyogo cha ngamutege tarigo cha yakwarengera le message Chinsa gotebe na keep it time ingagera akamboli ninki kyaga kwanyoro ngamatebi etwakolete meeting late naendene channel ya Mombasa Road kagera nkanyoro akambwa taka una toko gamba no mwana oyo kuruma igagante nande no ndalero ko gukurandi agasoki akabeke cyabiyo murangu nagasoyo koboko ejacket yabegete na agasoki omoro oro yore ngomo njetinye gene tinga nanaja agasoki omorori na kombwa to moto to moto na nyete na guchaka konaja lakini nyuma atara nacha agante binende ali seina sokola kamagenderero no kwando chigotinde kuso bole mobuwa cheto gachikogora ondo tinde kworo matanga tagasigo korusito akanacha akaimuke moro akanacha ngabeko koboko kwani kara nabeka naenda kairorereri akabere bado ngairani okoboko naenda kairorereri ya gatatu bado ngairani okoboko nari kyareke kya mtogete kawu ochiekero ko bane nyumba na yarenge singo iga kawu kero igoro asomwana yo makaisaransete anene bono nare konyore njerango support yo koboko ni chande nkore gasi yana bana nabake osenyole njera ngosoyi ebese yana nebenke so mi abana ba kande mbarage tinja kunyanko ganyereranga nareba gake ndigo sinya sawa cha kumukunyande tera inyore nganko nyorande naso injewe sike jemuna bonde skuru ngo chiko igorwere ndikorara konengera ria bana babane ugoso gocha ngonya ngakinko nyore bitano obona na chiete ande bago some private yeye tingo nyara como chenchi moire ya serikali sike joikire class 8 yani ere challenge yana na kingo somi umwana oyo kingo mwakane na school fees yakore Hamenyi korwa se kenyoro kya nyangiti yera se bunga ya Bonchari ni gobono bale ekibakwe gokeria magayo yokuri kerukyo bochumbe korwa sense me Charles Njoke kobara oseria asiba konyora amache teaturiri naki abantu abanyale bagwakana mbuya Amaliete ngoro kwanjira muranya baro kenyoro kya nyangiti iga bomorenda bonyauro etwabwata bakongu bwa macha matuka matambe twale kona roje twarobera bakansa nane tukarorerwa mabera tukalimerwe gesima lakini umugambi agatoe tangia yemo bono nando umugambi otororeira mabera nando otoreteire tangiende bono muna toreteire tangiende toroje ngabangina rera macha gocha goichora nyumba nande ndogocha gotwara bakongu bokonye tobwate nande konyarekana atoretera chipaipu tongusa macha gochiemechi eito samarieta nkoro ku pendi kurulia mira mate nintu twanyara ko batokotware sita kurwege tachokereria mira mate abarai bagoche kenyoreke bangaina abantu siringibere bagenda toko bachikura bagenderani lakini umurayi onchoke ekerato ligibu nabanyakenyoro igarigerie sita agatare getacho akanyora maene getacho gokego tonya mache taiyo agatobori nga nechisiringibere ngo bagosembera oseria mache tugancherana atora oseria mache Asamalieta Joseph ni asuguta Ochako. Aba kongu tuwa bwate bwa mache.
ndoche bwaikiranire abangina twarusi we uyu motu mbia mono engakina igwete nagaga nyangiti ebata gitamache mbata gitigendo kia rero ndi mambio kuvuka kwibire gente igwa etwigoro taibo gate abana ngotokora bwegasi Asichinga geje njoke nigabona abulya serikali ane n'abachumbe bajigwetie budget yanyarete gosoma iriko konya abaremi asatebuna chibese nyitakiri kubekwa iriko konya abaremi ekaro abaremi bwachakire korekana ni kubwira ninse ekaro ligolio boyo ligendete gukina mono tukibwate economy yaito no buremi ekingese egeke sana igabona ngo gikubulya bakorose budget nabaka bakari bunge nyana bajigo yekwanira orana ngaki obaremi bwa iriki bese chisaine abalemi baitu banyore embole ligo lirigia osebono embusro ligo lirigia kishiro gitoke chiebimeri byaitu taibo wono lene osa babunge beto bekobe bamangana iyo bakira gochikoena bunge mwana yo kubarwanirira embole ligo lirigia embusro ligo lirigia kishiro gitoke chiebimeri aso korera ni gobona bagwatani bekia magyo DM kurwa sorongo rwa gusiba rekane na gochikunganya kurwa se kyamekyo anene karo bochori bokeba korekante dit kurigoro asebono be murungane na goteabu na bochori obumba korekante asenjira engia. My dear brothers, just quit from ODM because hatuna uasi katika chama cha ODM. Mimi kwa majina naitwa Bwana Paul Nyamari, kituo changu ni Ria Mangerere. Tumeshuhudia mkorogano wa ile register ya wapiga kura imechanganywa, moja imepelekwa kituo kingine na nyingine na wapi hatuelewi. Tunajaribu kutafuta haki. Kwa kweli vile mwenzangu ametangulia kusema, chama chetu tulichopenda ODM kwa sasa kimekorogwa. Ile ambapo mmenasikia Mheshimiwa Arati ni kama pia ataenda nyumbani haraka. Tunataka watu ambao wako na uasi. Chama kimekorogwa na hatuna imani na hicho chama. Awina na korena se jinse jiga gokobolio endele kubati merobiliete na Ndizi TV wansu mogusi endele kutubati sensemeri mitandao Facebook kutonyora Ndizi TV News waga sensemo ya YouTube na bakotonyora Ndizi TV News tweet @Ndizi TV News yoga endele kurugireria getasen Ndizi TV na kyo wansu mogusi twara buriro buya iretariane Brighton Makoli. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase